Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. impatience. C'était une rare occasion de Це Elle avait son livre préféré et un і chaud. Le paysage défilait doucement devant sa fenêtre. Soudain, une sonnerie stridente a éclaté. Un homme assis derrière elle a décroché. Sa voix portait incroyablement loin. Il parlait de détails très personnels. Alice a soupiré discrètement. Elle a essayé de se concentrer sur son roman. Mais le monologue téléphonique persistait. Non, chérie. Le chat n'a pas mangé les croquettes. Ses voisins de compartiment semblaient mal à l'aise. Certains échangeaient des regards exaspérés. Alice a toussé une fois, puis deux fois. L'homme n'a pas remarqué. Son appel a duré presque vingt minutes. Enfin, il a raccroché. Un soupir de soulagement a parcouru le wagon. Alice a fermé les yeux un instant. La paix était revenue, pensait-elle. Mais une musique entraînante a retenti. C'était l'homme encore. Il regardait une vidéo sans écouteur. La mélodie était répétitive et agaçante. Alice sentait la tension monter en elle. Elle ne voulait pas faire d'esclandre. Cependant, le respect d'autrui était absent. Elle a imaginé plusieurs scénarios d'intervention tous finissaient mal ou étaient trop agressifs. Une dame âgée en face a souri à Alice. Son sourire était compatissant. Elle a subtilement pointé du doigt son oreille. L'homme n'a pas compris. Alors, le contrôleur est passé. Il a arrêté son regard sur l'homme. Le contrôleur a dit poliment, Les écouteurs, monsieur. L'homme a rougi légèrement. Il a finalement sorti ses écouteurs. Un silence bienvenu a rempli le wagon. Alice a remercié le contrôleur d'un signe de tête. Elle a rouvert son livre avec plaisir. Le voyage a retrouvé sa sérénité. L'étiquette numérique reste un défi. Mais parfois, un peu d'aide suffit. Alice attendait ce voyage en train avec impatience. Аліса з нетерпінням чекала на цю поїздку потягом. Це те у нра оказя до Це була рідкісна нагода для спокою. Elle avait son livre préféré et un у неї була її улюблена книга та гарячий чай. Le paysage défilait doucement devant sa fenêtre. Пейзаж повільно пропливав за її вікном. sonnerie stridente a éclaté. Раптом пролунав різкий дзвінок. Un homme assis derrière elle a décroché. Un homme assis derrière elle a décroché. Un Sa voix portait incroyablement loin. Son voix était incroyablement Il parlait de détails très personnels. Il parlait de, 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 de détails Alice a soupiré discrètement. Alice a discrètement zitchnula. Elle a essayé de se concentrer sur son roman. Вона спробувала зосередитися на своєму романі. Mais le Але телефонний монолог тривав. Non, chérie, le chat pas mangé les croquettes. Ні, Люба, кіт не їв сухий корм. Ses voisins de compartiment semblaient mal à Її сусіди здавалися незручно. Certains Деякі обмінювалися роздратованими поглядами? Аліса тусе n'a pas remarqué. Чоловік не помітив? a duré presque прикольно minutes. Його дзвінок тривав майже двадцять хвилин. Нарешті він поклав слухавку. Un soupir de soulagement a parcouru le wagon.

він дивився відео без навушників. La мелодія, était répétitive et agaçante. мелодія була повторюваною та дратуючою. sentait la tension monter en elle. Аліса відчувала, як напруга зростає в ній. Elle ne voulait pas faire Вона не хотіла влаштовувати скандалу. Cependant, le respect d'autrui était absent. Однак повага до інших була відсутня. Elle a imaginé plusieurs scénarios d'intervention. Вона уявила кілька сценаріїв втручання. Tous, Tous finissaient mal ou étaient trop agressifs. Усі закінчувалися погано або були надто агресивними. Undamage en face à souris à Alice. Літня пані навпроти усміхнулася Алісі. Son sourire était compatissant. Її посмішка була співчутливою. Elle a subtilement pointé du doigt son oreille. Вона тонко вказала пальцем на своє вухо. «Лом на па компри». Чоловік не зрозумів. «Алор, ле контролер е пасе». Тоді пройшов контролер. «Іл а арете сон регар сур лом». Він зупинив свій погляд на чоловікові. «Ле контролер а ді поліман. Лез екутер, месю». Контролер ввічливо сказав «Навушники, пане». «Лом а ружі лежеремон». Чоловік трохи почервонів. Il a finalement sorti ses écouteurs. Він нарешті дістав свої навушники. Un silence a rempli le wagon. Бажана тиша заповнила вагон. Аліса подякувала контролеру кивком голови. Elle a son livre avec plaisir. Вона знову відкрила свою книгу з задоволенням. Le voyage a retrouvé sa sérénité. L'étiquette numérique reste un défi. Cifrowy Mais parfois, un peu d'aide suffit. Alice attendait ce voyage en train avec impatience C'était une rare occasion de calme Elle avait son livre préféré et un thé chaud. Le paysage défilait doucement devant sa fenêtre. Soudain, une sonnerie stridente a éclaté. Un homme assis derrière elle a décroché. Sa voix portait incroyablement loin. Il parlait de détails très personnels. Alice a soupiré discrètement. Elle a essayé de se concentrer sur son roman. Mais le monologue téléphonique persistait. Non, chérie. Le chat n'a pas mangé les croquettes. Ses voisins de compartiment semblaient mal à l'aise. Certains échangeaient des regards exaspérés. Alice a toussé une fois, puis deux fois. L'homme n'a pas remarqué. Son appel a duré presque vingt minutes. Enfin, il a raccroché. Un soupir de soulagement a parcouru le wagon. Alice a fermé les yeux un instant. La paix était revenue, pensait-elle. Mais une musique entraînante a retenti. C'était l'homme encore. Il regardait une vidéo sans écouteur. La mélodie était répétitive et agaçante. Alice sentait la tension monter en elle. Elle ne voulait pas faire d'esclandre. Cependant, le respect d'autrui était absent. Elle a imaginé plusieurs scénarios d'intervention. Tous finissaient mal ou étaient trop agressifs. Une dame âgée en face a souri à Alice. Son sourire était compatissant. Elle a subtilement pointé du doigt son oreille. L'homme n'a pas compris. Alors, le contrôleur est passé. Il a arrêté son regard sur l'homme. Le contrôleur a dit poliment, Les écouteurs, monsieur. L'homme a rougi légèrement. Il a finalement sorti ses écouteurs. Un silence bienvenu a rempli le wagon. Alice a remercié le contrôleur d'un signe de tête. Elle a rouvert son livre avec plaisir. Le voyage a retrouvé sa sérénité. L'étiquette numérique reste un défi. Mais parfois, un peu d'aide suffit.